My name is Reverend Christopher David Kanyenda, Lady Pastor, Msonkhamanja Ccap, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msonkhamanja Ccap, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Thank you. Tipemphere. Atate Mulungu wathu, titi zikomo makapo tibweretsera pamodzi kuti tidzakuyimbireni komanso kukutamandani. Maka kuti tilankhuleni mwapadera. Inu simukondwera ndi imfa ya munthu ochimwa. Koma kuti wochimwayo adziwe chilungamo ndiye Yesu. Kotero kuti uyu wadziwana ndi Yesu kumwamba kumakhala nthungululu chifukwa imfa yake mumakondwera nayo. Chitani ichi maka mmawa muno pamene mwaona uyo ziko Mulungu wathu. Ndani anaona kumwamba kuti alankhuleza kumwamba, koma inu amene mukhala komwe kumatsika kale muli pompano chifukwa cha lonjezano ja munatipatsali kuti pasonkhana awiri atatu mu dzina lanu, inunso mmakhala muli nawo pomwepo. Chitani ichi, lankhulani, dzilemekezeni nokha Ambuye mu dzina la Yesu Khristu, amen. Moni wonse mpingo. Yesu ndi wabwino nthawi zonse. Ine ndifuna mwapadera ndiyamika abusa athu akanyenda podzichepetsa chotere. Tayenda ife kwambiri mudziko muno komanso maiko ena. It's not easy mbusa kungopereka pulpit nthawi ina iliyonse kwa alendo. No, koma tiyamike mwapadera pa zimene zizi komanso bungwe la chipembedzo tila ambiri zedi amene timalalikira mawu a Mulungu koma kuti muone dzina ili kuti bwere pano tidzadalitsikire limodzi, koma Ambuye alemekezeke. Amen. Sitichedwa ndi zimenezo. Lero tifuna Ambuye atilankhule mwapadera. Tinadzayamba pa 2 January pacha, ndipo masiku onsewa takhala tili kulangizana wiki yoyamba chitsitsimutso kuti adziwane ndi Yesu munthu ndi zina zotere. Koma lero pamene tikumanga mkoda nanena kuti chikanakhala bwino kuti winanso amveko nawo uthenga wa chipulumutso. Haleluya. Tiwerenga buku la Luka chapter cha 15. Pepani langa la mchingerezi, tsono wena atiwerengera mchichewa. Luka 15. Kuyamba ndime ya 8 kulekezera ndime ya 10. Luka chapter cha 15. Ineyo ndine mphunzitsi professionally kubunda college masiku adzana awo. Tsono ndinachita retire 2000. Chikwa ndinapita kumene ku 1977. Yes, 2000 ndinachita retire ndiyo kuyamba ntchito zina ku World Vision komanso Help Malawi. Ndiye tinali ku America atabwerako ndine kwina. Tayenda kwambiri ineyo amene ngati ndinapita ku skulu ya ubusa. Ndinali chora boy wa Shadrack Wame. Nthawi zonse awame amanditenga uku titazungulira the whole Malawi, tapita ku Zambia ndi kwina. Komanso abusa AWW Mulenga. Amene waniumba ndipo Ambuye alemekezeke. Koma tiyeni tipite pa Luka number 15 verse 8 to 10. Please, anybody. Do you have a mic? Luka chapter 15 verse ya 8 kulekeza 10. Mawu otsogolera fanizo la ndalama yotayika. Verse 8. Kapena mkazi wanji ali nazo ndalama za siliva 10, ngati itayika imodzi sayatsa nyale nasetsa nyumba yace, nafunafuna chisamalire kufikira akayipeza. Ndipo mmene ayipeza amema abwenzi ace ndi anansi ace nanena, kondwerani ndi ine chifukwa ndinapeza ndalama ndidatayayo. Chomwecho ndinena kwa inu, kuli chimwemwe pamaso pa angelo a Mulungu chifukwa cha munthu wochimwa mmodzi amene atembenuka mtima. Amen. Amen. I don't know kuti niyo mumawerenga bwanji Bible. Ineyo powerenga Bible I have a lot of questions. Ndimakhala ndi mafunso ambiri. Kodi amene akulankhula apa ndani? Akulankhula kwa ndani?
pali phunziro lanji labwino limene mulungu linamukondweretsa kuti inenso ndichite mtsiku la lero akondwere nane mulungu. Pali choyipa chotani chimene mulungu sanakondwere nacho, nisapange zimenezi. So zimenezi ndi zimene timazifunsa tisanayambe kuti kuwerenga. Uyu akulankhula apa ndi Yesu. Abale, ine ndifuna ndikufunseni funso monga mmene tamva kuwerenga kuja, kuti ndalama imene inatayikira kuti chinthu chotayikira mu nyumba chimavuta kufuna, chimavuta. Ife takhalitsa ku 47 masiku adzana kwa anthu olemera, nthawi imene kupita kuma business ku Dubai, South Africa, kuti so masiku adzana ndege ukachita book, umakachita book 2 weeks usanakwere ndege ndamakupasa ticket, siza airline za masiku ano iza ayi, koma amakupasa ticket yeniyeni 2 weeks before time. Nditaganizirani wina wadula ticket akupita ku Dubai, tuna kudziwa kuti mawa ndege kunyamuka, amafuna tu ubweretse ticket, ndi kuyang'ana tikiti osaiona koma kuguluza makatoni tikiti ili pati. Udziwa kuti paupanda tikiti sindikakwera. So tichite bwanji tikiti yasowera tu mnyumba. Inu chinthu chosowera mnyumba nchovuta kufuna kwake. Kuti ingakhale nzeru kapena kuti wadziwa kuti chasowera mnyumba palibe kanthu, ulengeze pa zodiac ndataya tikiti ya ndege, please amene angaipeze tikiti imeneyi nimpasa 400,000 koma uganiza kuti atayikira mnyumba mwanga zingaveke? Ayi, chinthu chotayikira mnyumba chovuta. Ine apapa mmene Yesu amalankhula izi I don't know, koma ine ndimaona ngati amalankhula ndi ine. Abale ndioneni dzina langa ndine Sakala, koma tamvani za dzina izo ayi, za sukulu amaphunzira kubunda izo ayi. Chabwino tachita ku university ku Kenyatta University College, University ku Holland Wageningen, University of Reading ku England, uku kusaona izo ayi, uku ma certificate awazikomo izi nzabwino pompano, koma uku iye amene ali ndi mwana ali nawo moyo, amene alibe mwana wa Mulungu alibe moyo. Vachulapo za degree hapa hayi, vachulapo za hokara hapa hayi, mahokara ndi abwino koma nzapano izi. Koma tamvani tsono tayika chinthu chosowera mnyumba chovuta. Nali mchallenge mawu amalalikiridwa apa tamva kuwerenga kuja mayi amene wataya COVID anatenga nyali kufunafuna, akuti mawu a Mulungu ndiye nyali kufunafuna chosowacho Sakala kumfunafuna mu challenge. Nili momwemo ndithu, nali momo nimayimba nawo msondipitirire ndimayimba nawo, koma mukanadziwa zimene ndimachita ndikatuluka mu challenge. Inu mwachitapo chani? Mukapsha zazi taona nenafe, koma nkukuwuzani kuti chisomo cha Ambuye nchokwanira pawina aliyense. Akuti bwanji kenaka mayi amene anaona kuti nyali sikukwanira anatenga chiseso kusesa ndiye Mzimu Woyera kuti akamalalikira wina mpaka ne kuyambana ndi mzanga, iwe unakauza zija timachita zija sinauzepo ayi, Mzimu Woyera kusesa kuti kapena chingapezeka. Ndithu abale, ine ndiyamike bwanji Mulungu amene tonse timachimwa, koma ineyo tandiona namukitsa pena pake chifukwa kumwa ndi kumene koko, koma ninafika nachoka pa level ya kuledzera, koma nali wokhathira izo ni level ina, ndipo ndi mamwa nikangobwera kuno kukalandira salary kuno nthawi imene tikukhala ndi mabel bottom 1977 78 79 ndikuti mabelo chi platform salary imathera ku Devil Street ndi nimaenda kwa pansi to Bunda College drama zatu pa 6 miles kugona tulo 4 AM kunyamukaso uyenda mpaka ukafika akazi wanga kuona ndikubwera no money. Tsono nkulisize ukhazo. Ine ndiyamika Ambuye anandipeza ntchito yona kuti ma HIV sanabwere. Abale ndasintha akazi ine.
ndipo nambala sindingaidziwe nambala chifukwa ndikati 100 nachepetsa kwambiri. Kukanakhala pano ndikanasamuka kale ndi HIV. Koma Mulungu, I don't understand him. Sindikumvetsa. Tsono izi ndi magawa osati masewera. Tapitani mukaona ambiri alibe mano chifukwa ndimavala chi t-shirt ndinanji mthuthumula chachikulu ndinanga mati amigo palipo amigo kulikose amigo kulikose kubunda mkangoti amigo akudziwa kuti oh ndibuna amigo apolisi amene timathamangitsana kuti wasanganigwire masiku awo koma Sande ndikuimba msandipitirire ya iwe kuti Yesu inu chani tsono tibuli koma tsono ndisanene kuna kuti haya ni matibula koma anaza ntibula wina apo pokansana anisana hayi ndisangunamizeni kuli zipshera kumsana kwa abale mnyamata ananipezerera kusalimwa masewe timalimbirana nkazi chiko nkazi amene imamukonda akazi wanga analipo Satana akakugwira ama kuveka magalasi kumuona mkazi wako ngati chida chake koma uyo kusintha kazi hayi koma anantibula kusalimwa masewe timalimbirana nkazi ndipo zina lake ndikadakumbuka kodi alimo uno Joyce muli Joyce muno ayi kosamwale kapena ulimo muno kapena ngati ulimo tayimirira pamene uli apa. Haleluya! Yesu ndi wabwino nthawi zonse. Abale Joyce ananthera ndalama nikangolandira zimapita kwa iyeyo zapita kwa iyeyo. Baragero kale amamanga bara tsono ukuti manyumbata mabaragero tsono iyeyo ndinamukonda kwambiri koma so pamene tikulimbirana apapa tapita kunyumba kwake tachita zathu zotabwerako so pamvita 15 minutes ndikugula mowa kumugulira Joyce wina kubwera kuti watenganaso ndi wina wopita kutiso kucha ndachoka ine kucha nampasa ndalama ngolomosi zoholo salale aufuna chani ndi kukwiya ino nikanafera tu bazanga zomwe ndeti tiuje ntimanyumba tawo amangoti kalibalika ndalowa ndawapezerera mayo osadziwa kuti chimwe muna cha mphamvu osati masewera chino zongochazanigwira iwe uyu si mkazi wako ndihule mkazi wako ali kunyumba koma chinayemba kuzaniponda pasa anthu akuti amigo kupha kwa amigo koma kulipa mzanga anamwalira tsopano timati Augustine Mkangama anandipasa chibonga ndiye kuti ndamvulaza osati masewera zimene zitamvani zitatero na chita zigololo koma ndaledzera ndavula za munthu ndikuthawa pa chinchinga sipiti inu tamvani zimene zinazachitika abale not knowing. Akazi wangawa anamudziwa Yesu tisanakwatirane pamene anali ku Sikomo Salima Secondary School 1973 wamulandira Yesu kusalima tsono nimaphunza ku veterinary ku Mikorongwe ndinaitana kwaya Sikomo ndinaona kamtsikana pa Branda TTC ndaitana Branda TTC abwera ku Mikorongwe ndi akuyimba koma kamtsika so masiku adzana kunalibe zimene mukuchita iza sisi amachita ndi mwara wa moto kuti kapena amachita chipesu chija chipesu amawika pa moto nkuti kuti likhale ngati so kanati ndiye kanapaka mafuta wodura kwambiri mafuta ona kuti kunkhope kumati mbunga timiliki sikono timati ponsi ndanapaka ponsi tsono kumaso kumbunga timiliki sikono so timakonda umiliki sikono ndi kukongola kwake ine ako kanavala platform ya 1974 ya masiku amenewo ndiye ngati pali munthu opanda mantha atsikana ndikuuzeni pala anyamata amakufunani anyamata alipo ndito koma kuti alankhule amakanika vati mutsikana wali apa pa WhatsApp I love you oso mlankhula walipompa ine nalibe zimenezo nangopita kwa iye. My name is Wells. If you can be the mother to our children, I can be very happy. What do you think? Zinanga ndine Wells iweyo kuti ukhale mai wa ana athu nikhoza kukondwa kwambiri yakuti muli chani nikuti yakuti inu munidziwa ine nikuti ndikuti ineyo ndine Wells Sakala
iweyo utakhala mayi wa ana athu ine ndikhoza kukondwera kwambiri. Sona kuti basi ine zimene sindikufuna inayi wapita ku TTC ndamulondola konko tsiku lina ndakumana naye kumulankhula paja wakananso ine lakhala uliwekha ngati pano iya atsikana wonsewa ndinayamba kuthamangaso ndiwena. So ndachoka huko wanditenga Bunda College kuzaphunzitsa pabunda. Iye wamaliza ku brother teachers wamtumiza pa mitundu hapa chakwapasa nkhondo huko. Tsono msika ine ndikagula nyama kumsika kumitundu anamba unaona ndiye koma atapesa sisi momuja sono podzi uja koma uyu haleluya. Pano kumeta pano hivi ine 72 years, he was 69 years. Takala she has kept me for 46 years. Koma tamvani takumana msika iwo ndo anaimba kundiona kundidziwa. Wanikumbukira so mina nachenera mkaza kuti mwandikumbukira ni mwamuna wacho kuti sina kukumbukira mwamuna amene yoyo maseveret ino kuti oh yes ndikumbukira mwandikumbukira oh yes apote zina akuti everini kumikolongo nditadziwana pamene pani koma sina mukumbukira mpaka tachula zina ndi malo ndi nanga sini mainde ndatsika na mbiri ndiye pamene paje ndiye zayambikaso kumkhula akukanabe na akugenza dikadali kumiko sono nali kubunda kuli nkhuku 36,000 pamikolongwe kuli nyama ine nkuti asinifuta ine panopa sondila nkhula mwa mtundu wina ndiye napita kwa nyamata pa 36,000 tagwira chinkhuku chachikulu cha mikolongwe ine ndalankhula ndakanika chikanila nkhulire chinkhukuchi koma wapha chinkhuku kwa nyamata tapita nacho kunyumba kwawo iye kulibe ndapeza kamtsikana nikuti amayi atawachoka apa nikuti ndiwo izo kapatse ndiwo so nzati ndilo ndayo zati awe Sakala ku Bunda College sikoma kwambiri so ni maganizo mwanga akachiphika chinkhuku chile nanga sindalankhula ndatopa akachiphika so mina zimu azidi amu akamatafuna chizida I love you nkhuku ila nkhule koma mayi uyu yapita nkhuku yamba inosala nkhula apo yapita so yachiwiri inosala nkhula apo yapita yachitatu nkhuku zikutha amama mnadya nkhuku zingati abali apa mpaka nadya nkhuku 6 ndanena kuti akuti wena kuti sunga amene uja ndibone again sunga mputeni alibe tusamasevera amene uja kwapita abantu kuja akungokwerera nala amene ndiye basi ninasintha sobala triki ina so nkhuku zalephereka so nione then nachoka pa Bunda CCAP every Sunday nimakapembe kuti mali kujeni kuja kumsongo msambe nimakapembe kumsambe CCAP kucheti kwao Sunday ili nyose kutoka pa Bunda kukapembera kutaziniona kuti naneso ndine born again ini makhala pa kona utazindiona kuchoka hapo basi kwapasa mweni bwanji madamu aina Yohane 3:16 mane kondresa aineso pang'ono kazina zatani tsiku lina basi waona kuti kapena ndi born again osadziwa ni chisomo chochokera kwa Mulungu wavomera koma nazasangalala pa mitundu trading center mkumwa usiku wose nali paka njinga kakaparasa pamene nimabwerako pamudzi wina ukacheti matipansabwe apo nyawu nkunikwira mpaka nakagona kumanda tele ndine wometa ine ndine mkulu womzanu ndine wometa ine kuchoka hapo abali ndipo ndinakondwera kuuza anthu onse tsono ndimavina chifukwa ine ndalama ndinali nazo koma nthawi zina ndimashota so ndikashota kubara nimalimbikira kuvina nitavala tisha ya amigo ni bell bottom ni platform nyimbo zatu zakazi nyako toto watu wakuna amigo inu ndikatopa amanikira bwina ndipume shauri yako ndi pang'ono shauri yako masiku amenewo koma tamvani uyu munthu I don't understand the love of God pamene nimasintha kazi pamene nimachita izi iya kulimbikira kupemphera kundipempherera ine tsono manipemphera nditachoka kapena ndilipompo amachoka mchipinda kukapemphera chipinda chi ine ndinalibe nazo ntchito koma pa tsiku limene pa 14 September 1983 40 years ago anaona kuti watopa nimamenya ngati mankhwala kuchipatala mama sana madzulo nazaphwanyira po botolo apo
mpaka namsoka kuchipatala. Nimafuna kuti ayambe mowa. Nayenso ayambe kumwa mowa. Nimaona kuti she was missing something. Iye sakudziwa kuti mowa muli moyo. Samadziwa bwanji. Asadziwa za kunjoya kuli mowa. Sadziwa bwanji yeye. Nimafuna ayambe kuma makanika. Ndiye wandiuza tu ndatembenuka mtima. Akutanala pa gaura fasting. 5 days fasting. Ndili kubara nyako isini udziwa kanthu ayi. Koma inu siku da maisha break kuti sona kumaliza sona fasting yake. Akutanatuluka panja. Mtsikana wa ntchito nkumuza iwe khala pa off. Chikwa samaona kuti samafuna kuti mtsikana aone zimene achite. Ndiye akuti iwo chikweni ibwereka nkhale 3 koloko usiku. Kaya 2 koloko koma sima nedzadi ndidzaipese. Ndiye kuti ulendo uno aphike woka. Wantchito nkumchoza. Akutenga ufa. Akuti ambuye si ufa utu si mai. Ndikuphika inuyo. Iye podzadi akhale kato kudya sima koma mu azadi inu mumuvute ndarankhula ndakanika. Koma mulankhuleni mwapadera. Awo okayera kubede. Akutsonda nimagona cha ukayeni mumagona nambali yakuti nimagona cha kukhoma. Ari mumagona basi. Akuti adzagona apa. Ambuye sipiro uya azasitsamire. Wanenilira nyumba yose ili kutoka huko koma usiku kuvutika ni maroto. Kuona zina zake hena ni izi. Izinoibe kantu kuma tendi bwere pa 14. Anatuluka panja. Aya ndi huko. Anadzayangana kuti kumwamba. Akuti Mulungu kumwamba. Ndinu mwini nzeru. Nzeru yonse ndi yanu. Pa nzeru munango benthu lako pang'ono nkupereka kwa munthu. Ndi nzeru yopatsidwa munthu amapanga galimoto. Amapanga wireless. Galimoto ikawonongeka. Ni nzeru yopatsidwa yo amakonza galimoto imataniso. Imayenda. Wireless imataniso. Imayimba. Kuti mungalephere kumukonza mwamuna wanga. Siku la nambara 5. Amayi ndikunena kuti kapena muli nawo mwamuna wanu. Kapena muli nayo mwana wovuta kwambiri. Kapena muli naye wina wake wapabanja wovuta kwa basi. Mwalankhula naye mwalephera. Inu don't waste time arguing with him. Musataye nthawi kukangana ndi iyeyo. Kangana ndi Mulungu. Mukakangana ni Mulungu akangana ni mwanayo. Zatheka basi. Kangana ndi Mulungu, Mulungu akangana ndi amuna wanu. Mulungu akangana ndi akazi wanu. Zatheka basi. Chilipo chomulaka ambuye ngati. Hayi. Mina kutere akuti ambuye inu. Chitani iti. Ndikutoka huko zigorozi jananena ndi Joyce uchandi zina so ndikuthala. So nimadziwika ni speedy. Ndinazalephera pakona pacho nkudza kwanya mutu chimtengo chisoti kunyenyeka. Ineyo unconscious. Nina fenta pompo. Kukomoka. Wena kuti masiku 5. Wena kuti 3. Wena kuti 4 kaya. Mamva pa Trans World Radio. Amarengeza. Wafa wina wake yaya. Koma kuti aiwauka. Ayi. Sini nafe nkuuka. Ni Yesu yekamena nafe nkuuka. Ine nango komoka. Hallelujah. Koma inu. Sono ndifuna ndikuuzeni. Abale ina I am sad. Very sad. Chonde tamvani. Zina izi mukhoza kutaya. Koma ichi chigwireni. To die without Jesus. Kumwalira kopanda Yesu. Iwe ndikuti tamvani za ine. Ine nakumbuka kaya kuti 3 days. Kaya 4 days. Kaya. Koma kumene kuima kaya ngati 5 minutes. Koma abale pomwalira pamene ulibe Yesu ngakhale usinzine 100 times simudima ujayi. Kumakhala mudima wogwirika palibe liwu limene lingafotokoza mdima umene umabwera ukamamwalira kopanda Yesu. Tsono sizokhazwa makutu sound kandi so wopcha ndibukamtima ndupita kuti tsono tafika pera pake. Abale kutu silinamve kapena kuganiza kubura mmene anthu akulira kuseriko. Iwe inetu ndabwera pano chimene ndabwera pano Mulungu anandibweza Peter kachenjese anthu zakuopsa kwache kwa Gehena. Ine sinili pano za prosperity heja. Ndikuti moyo wako inu anthu akulira tsono kwa Gehena yukangati. How do I describe it? Wina nanena kuti chukanga chisafuria. Wina woteleka ponyemba. So moto uja ndimadza kuwira chonde ali anthu akubwata ngahena.
kenaka moto ukhale ngati wachepako pang'ono ino pemphero limene limatuluka ku gahena amakutumula pemphero lomveka limene akanakutumula pano akanapulumuka koma chisomo kulibe. Ndikunatuza iwe ukadzangoti imfa yakutenga sikuti kapena umamwa monga Sakala, sikuti kapena umasintha akazi amuna ngati Sakala, koma wafa kopanda Yesu. That's the point. Palibe kanthu ena anabadwa bwino ndithu, anthu achikondi, anthu achanjani, koma Yesu alibe. Zakuba hayi, zazigololo hayi, akukhala ngati ndiwosangalala, koma Yesu achani alibe. Ngakhale uchite ntchito tako sitikukwanira, pafunika Yesu mmoyo mwako. Abale inu ndadzaona anthu akubwata, so ndili mchipatala a university amafuna achite helicopter akuti brain operation ku South Africa, ndege akwere ndege apa kuti zonse zili pompano timuchita pompano adota mwali bongo umakhala mukapepara timati brain membrane ndipo zinamenya kwambiri apa so magazi anaundana apa so kuti chose timene ticha nkusoka apa ndichita zina zonse wamaliza aika POP plaster of Paris nitsikukana nambala chani ndili mchipata so ndikufa ulendo so ndikupita kweni zenzen. Abale ndinanguona kuti kamoyo kamangozemba ngati kachani ndipo nimaona thupi langa ilo koma abale tamvani sindikufuna ndikuopsezena iwe zoti aya banja ndi banja vana vanga amuna vanga izi nzapano uku kulibe tu izozo chipulumutso wekha chitaikoso wekha malinga pamene wagwira zoti banja langa vana vanga udzasiya suzakumbukapo kanthu ayo iweyo ndi mulungu wako zili bwanji. Haleluya. Sizinali bwino ndinali sizinali bwino tsono ndili pamenepo ndadzaona kuti tsopano nthawi yakwana ndikuchoka ndinadzaona chilaini cha zimayi amene ndimathamanga nawo ndipo kudziwa kuti uyu ndi Rose, uyu ni wakuti, uyu tayendera mozi kapena 14, uyu kawiri, uyu kuona zimene ndimachita ndewu uzaona zonse pamparampara so zimene zidzakuliza usati masewera koma kuona anthu mena kulilira uko kukutumula pemphero kuti ndipo uyu kumpasa mpata wasiyadi koma chisomo kulibe. Ine tu nthawi ndi iyi ndagwada pansi chifukwa mmene anthu amabwera kubwata kenaka liwu linabwera liwu iwenso upita komweko kumina kubwata lanu ndagwada pansi yopiru kukweza manja muchipatala ambuye ngati pali hule lotheratu ndine ngati pali munthu wokhati koma ine nkuti wante ndine ambuye koma wochimwa nte Yesu munabwera kupulumutsa wochimwa ine ndili pano kulovani mtembo nisinthe ndakanika kudzisintha inu kamtima wabwezerapo moyo uja ine nikamemba kuti ine toto kubwera mbuyo ine I know what I'm singing about sinifunanso kubwera kuchako iwe uli pano pa ine lero pano September 1983 lero pano ndikana kwenza zaka 40 ndikubwata mu gahena 40 years now taganizirani koma chisomo kuphatikizapo chisomo chinzake Yesu wandipulumutsa chifukwa chake ndikamawerenga Yohane 3:16 sindiwerenga monga mmene mawerengera inu ayi Yohane 3:16 ikuti bwa Yohane 3:16 ikuti bwanji tawerengani ine sindiwerenga choncho ayi ine sindiwerenga choncho ayi pamene paja ineyo mmene ndimawerengera Yohane 3:16 pakuti mulungu anakonda wewo Sakala kotero kuti anapereka kwa wewo Sakala mwana wake wobadwa kuti wewo akakhulupirira mwanayo asatayike wewo lembapo dzina lako ngakhale ukanakhala wekha mmene amakukondera mulungu anakabwerabe Yesu kudzakufera uli wekhatu satikonda chifukwa tuli gulu ayi that's the love of God. So chimene chikufunika ndi ichi iwe pulumutsa moyo wako usadzafe ulibe Yesu sindikunena kubwera kutchalichi kubwera kutchalichi kwabwino koma nkuti Yesu akabwera mwa iwe chimene amachita Yesu
amasintha khalidwe lako, amasintha muitane amene akusinthe pawekha sizingatheka mpaka unene Ambuye Yesu. Pano chipulumutso nchaulere balapita konseko, chipulumutso nchaulere ukamva mawu ukatsutsika nthawi yomweyo Ambuye lowani mu mtima mwanga, nthawi yomweyo taona pantanda paja pananda anthu angati pamene Yesu amafa atatu, chimba la nkondo chiyamiko uku Yesu pakati, chiyamikoso china uku chinayamba ndi chauku chakumanzere, iwe ngati ndiko mwana wa Mulungu dzipulumutse wekha upulumutsenso ife. Yesu anayankha ayi sanayankha, chinayankha ndi ichi chauku chikuti iwe ndine ndife otani uchimwa. Abale chipulumutso chiyo cha nambala 1 dzitsutse kuti ndiwe otani uchimwa, akuti iwe ndine ndife uchimwa, koma uyu kunena Yesu sanadziwe china chilichonse cha uchimwa. Ambuye munikumbukire ine pamene mubweranso mu ulemerero, koma ndikubwenzere pang'ono, akuti iwe ndine. Tsono ujayi anamukhomerera badinanga akanaloza kuti iwe ndine, akanaloza hayi ine ndikuloza pope sanandikhomerera ndikuti iwe ndine, koma uja anamukhomerera. So nesa amachita ndi mutu, iwe ndine ndife uja, koma uyu kunena Yesu. Abale ine nkuti nthawi yomweyo atanena choncho akuti Ambuye munikumbukire ine mukazabweranso mu ulemerero wanu. Yesu anati mawa chipulumutso ndi lero abale, pompo pompo chipulumutso ndi pompo pompo. Tamuyang'ana mugwezede kuti iwe chipulumutso ndi pompo pompo, si mawa ayi nditu ayi palibe kuti oke ndamva ndiganisire kaye ayi, pamene wanenapo kudzitsutsa nthawi yomweyo chipulumutso chatani chabwera. Yesu anakuferani ngakhale ukanakhala wekha pa dziko lapansi uko kulibe banja uko, usataye nazo nthawi. Mwana ngati wamulangiza iye usakumva ntchito yanga, ntchito yathu, ntchito yanu ngati muli ndi ana, alangizeni za Mulungu, alangizeni pafika pa stage pena ngati sakukumverani koma mwachita ntchito yayikulu, nkuti amuna wanu auzeni apempherereni, nkuti akazi wanu ngati nganjomba apempherereni auzeni, koma uku kuti mkazi wanga ayi aliyese payekha, aliyese payekha. Tsono kanachita bwino kuti Ambuye nazitsutsa ine sindili bwino, koma ndikhululukireni machimo anga. Nthawi yomweyo ni chipatala, pamene ndinakweza manja mchipatala anthu amachosa mabulengeti akulapa wina madzale mpasi mene kulankhula ndikulira misozi kumuyitana Yesu kuti alowe kama Central Hospital. Sono funso kuda Sakala mwati munamulola Yesu September 1983 zaka 40 simuna chimweponso, kodi munthu akalanda Yesu sachimwaso ukhoza kupunthwa koyipanso futi. Koma taona chimene chimachitika difference kusiyana kwake ndikuko, Yesu akabwera amazasintha chani khalidwe limasintha. Can I drop here, my brother? Can I come here? Is it okay? Okay. Yeah. Chifukwa I want to walking space. Chifukwa Yesu akabwera amasintha khalidwe mwa iweyo, khalidwe limazasintha. Ukhoza kupunthwa koma si khalidwe lako. Ineyo ndikumola ndinaliwole chidakwa nkuti mayenda sikwewe. That was my life. That was my life. One day that was my life. Yesu atabwera wasintha khalidwe kuti Sakala simungapunthwe, ndikhoza kupunthwa koma tamvani sindiye khalidwe, ndipo chikakuti ndachitaso chonchita inu ndimatsutsika mkati wachita chani, ndipo sukhala ndi mtendere ayi. Kale ni manjoya koma pano sukhala ndi akamati kaya wamva kaya chifukwa you are not sure. Ndi ana sukulu pamene ine ndinali kubunda atamva kuti amigo wasintha ana kuti sizingatheke timamudziwa amigo. Tsono muholo pamene tsono mabara apora ndimakalalikira muholo first time kunabwera Chisilamu holo inadzasa ndimalalikira za Yesu komanso zioptions zimene nakawa inu. Don't die without Jesus. Don't die. Usamwalire kopanda Yesu. Liso silinawone khutu silina kulira mmene kulira uko. Koma pano ulinawo mwayi, pano uli ndi mwayi. You have ndipo uzafuna kumene kwakufuna 1 second angolapa Mulungu amve abakhululukire. Pano uli nthawi yakukwanira. Tsono tamvani
zimene zimachitika kukunda kucha ndipika mmene mucha ndini molalikira ndikulalikira mmene mucha ndikuti amen kuti munthu akati amen timafunsa mafunso koma ana asukulu ngovuta ndikuti amen ndikuti ali aphunzitsi tamva ifeyo ndifunso ndinunso muyankhe kuti munthu wochimwa akalowa kumwamba akalowa munthu wochimwa nayankhaso choncho tunanesa ndikuti sakalowa nangasiwaona dzina kuti awe Sakala kamigo azalalikira ndiye wapita ku library kuchita study kuti azamukole amigo ndikuti okay sono ngati wochimwa sakalowa alipo amene sachimwa ine chete ndikuti hayi palibe amene wochimwa anyamata sukulu kuti anyamata sukulu aja auti ngati wochimwa sakalowa tonse ndife wochimwa therefore heaven will be empty munaona sono au ndiye kuti mwamba ukakhala kwa pululu simple equation ine kuti hayi sukakhala kwa pululu nthawi yakamuzu aliyense mwana wasukula mampasa njinga yakapalasa kutengani njinga zikayankhe ziwetu kufamu kuchoka pabunda paja makalasi muja about half kilometer 1 kilometer chauko kuli famu ziweto nkhuku mabaka kuli ng'ombe kuli madamu asomba ndalo kutoba zuwa lilapa ziweto zikayankhe akalowa ndani kumwamba tonse ndife wochimwa koma tamva tidapita kuja damu na somba zuwa lilapa namuza jeni gwira nkhuku wogwira nkhuku iponye m'madzi kuiponya nkhuku imakhala m'madzi yaponyedwa m'madzi yayisera nkhuku muno yazaterepena pouma koma bweya unali botani unyowa koma ikukutumula ndikuti mukuona zimene zikuchitika izi mukhristu akagwa kuchimo amadziwa sindikhala kuno ino uma isesa kuchokako koma ngakhale uchokeko chimo likadali pachani pamphumi pako chifukwa chake 1 Yohane 1:9 ndikhululukireni ukulapa koma ndikuti iwe gwira baka kumponya m'madzi baka m'madzi okutobala ko baka uyo nanga sindi mwake nanga baka kuona ndikuti wina amene alibe Yesu kukachasu kumowa kuziwerewere kumijedu bakayo nanga sindi kwaonanga so nchifuka ndikunena kufuna kumfunse mzako tamuyang'ana kuti kodi iwe ndiwe baka kapena nkhuku tamuyang'ana haleluya koma chamfunikira ndichi chofunikira ndichi abale zivute zitani kuseka ndi kumeneko usayesere dala kufa kopanda Yesu mwana wa zaka 15 zaka 16 zaka 18 Stefano atamva uthenga analandira Yesu atalandira Yesu mwana Stefano ifa yake sinali yabwino ayi kuchira kummangirira pasa ni myala mena mali yake wina unazaro mkamwa myala ikubera pamene amafa akuli ndikuona ulemerero wa mwamba Yesu akhala kuza ukamamwalira uli ndi Yesu umaona ulemerero wa Mulungu kumwamba haleluya osati mudima uchati manena uja the choice is yours pano Mulungu afuna uvote ukafikira kuti iye usafuna utakuvotera uvote weka chifukwa chake ngati kuti ne achikugahena ayi wapita ukakonza malo Yesu kumene koko ukakhala ndipo kumene kuli kuchikondwerero kuli nyumba ndikunena kuti diso silinaone khutu silinamve kapena kuganiza kuti kuli chonchi kumene Yesu wapita ukakukonzera malo iweyo timene ungachitiranga ndine wochimwa Ambuye ndikhululukireni nkhani yatani Atate ndipemphere tiseke maso ndipemphere ndifuna ndipemphere ndi iwo kuti ashine gehena ayi sindikuyifuna Atate chonde lobali mumutima mwanga lembani dzina langa m'buku la moyo sinidziwa ndinyamuka liti pa dziko lapansi koma ine ndifuna kuti gehena ayi koma mudzandile kuulemerero wanu tangokweza mkono ndipemphere nawe amene kuti gehena ine ayi koma ayi Ambuye tikwezesani musachite manyazi ayi simukwezera ine ayi mukwezera Yesu kumwamba akukuonani amene akukana kuti Ambuye gehena ine ayi koma lembani dzina langa m'buku la moyo popeza tachuluka tayimirirani tachulukitsa tayimirira musachite manyazi tayimirani amene kuti Yesu lovani mu mutima mwanga tiye ndipemphere pamodzi munisatire pa pemphero hili Atate Mulungu wanga ndamva mawu yanu ndachita mantha koma sindidzachita mantha popeza mnathandizo kale zindikira ndine ochimwa
ndipo mphoto yake ya uchimo ndi imfa. Koma kwa ine chipulumutso chilipo, chili mwa inu Yesu. Chifukwa chake nditsegula mtima wanga, ndikuyitanani Yesu, lowani mu mtima mwanga, lembani dzina langa mu buku lanu la moyo, kuti kuyambira lero nditchedwe mwana wanu, mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Muli chiyimire choncho ndipemphera nekha. Atate, awa sikudzionetsera, ayi munanena kuti amene adzachita manyazi ndi dzina langa, inenso ndidzachita naye manyazi. Sadachite manyazi, kudzionetsera kukulu, kudzitsutsa mkati, walephera. Chifukwa chake inu munabwera kukonda ifeyo ochimwafe. Chifukwa chake timabatizana ndi madzi pa dziko lapansi. Ndinu nokha amene mumabatiza ndi mphamvu ya Mzimu Woyera. Mzimu Woyera tsikani tsopano, lowani mwa iwo aliyense wa iwo payekha. Inu Mzimu Woyera ndiye mphunzitsi wamkulu amene mumamutsutsa munthu akamapita ku uchimo, amene mumamulangiza munthu zochita za tsiku ndi tsiku. Chitani ichi mpaka pa tsiku lomalizira mudzanene wachita bwino mwana wanga, lowa mu ulemerero wa Tatewo. Pamene kuti ndidzakhala nthungululu nkuvinavina chifukwa cha tsiku limeneli. Zilemekezeni nokha Ambuye chifukwa cha dzina la Yesu Khristu. Amen. Tikhale mpingo m'manja mwa Yesu, m'manja mwa Yesu, m'manja mwa Yesu. Thank you. Thank you so much. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msonkhamanja Ccap. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.